Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer den Ënnerscheed tëschent dem Och-Laut an dem Ech-Laut. Jidderee vun eis, dee schonn eng Kéier Lëtzebuergeschcourse ginn huet, weess, dass dat immens schwéier ass, well et gëtt all Kéiers mat ch geschriwwen, mee deemno wat fir e Buschtaf virdru steet, gëtt et anescht ausgeschwat. An dat ass en Exercice vum Tessy. Villmools Merci Tessy fir déi super Iddi. Ma da fänke mer un. Hir, jo, Och-Laut oder Ech-Laut. An da gëtt et nach en drëtten, dat ass den Zischlaut. Och-Laut, Ech-Laut, hie mécht. Dat ass also hei. An dann deen nächsten, Mëtt. Woch. Deen ass also hei. Dat ass also net Mëttwoch, mee Mëttwoch. En Usträicher. En Usträicher. Dat ass dann erëm hei riets. Sichen. Dat ass och hei riets. E Gesiicht, e Gesiicht. Dat ass och hei riets. Maachen, maachen, dat ass hei lénks. Sou. Mëllech, Mëllech. Dat ass hei riets. Sprooch, Sprooch. Voilà. E Buch, e Buch. Dat ass och hei lénks. E Kach oder de Kach. Dat ass och hei lénks. Au, de Liebling. Saachen, Saachen. Lénks an dann en Zuch, en Zuch, dat ass och hei lénks. Dech, ech hunn dech net gesinn, dech. Ass net dat selwecht wéi en Dësch. Dech. Sou. An dat si se schonn all. Wa mer eis dat elo e bësse méi genee ukucken, da fält eis op, dass hei lénks nëmme Saache stinn, wou den CH entweder hannert engem A kënnt, hannert engem U oder hannert engem O. Also nach eng Kéier, Mëttwoch, dat ass en O. Maachen, dat ass en A, souguer zwee A, well et ass laang, maachen. Sprooch, dat ass och laang, duebelen O. E Buch. De Kach, Saachen, en Zuch. Saachen ass natierlech ganz besonnesch interessant. Firwat? Well et gëtt esou en änlecht Wuert am Franséischen, le sachet. An dofir soen 99,9 Prozent vu mengen Apprenanten, Sächen. Et ass awer Saachen. An jo, ech hunn och extra e Poster am Klassesall dofir opgehaang, fir se drun ze erënneren, dass dat ëmmer ch ausgeschwat gëtt, also och Steeluucht an net Steeluucht. An jo, dat ass e Problem, en Interferenzproblem. An jo, do bleift nach ganz vill Aarbecht. Ech weess och elo net, wéi mer dat kënnen anescht maachen. Ob een do vläicht esou eng Well driwwer soll maachen oder e Punkt oder ech hu keng Anung, fir datt si ebe gesinn, hei, et ass net Saachen, et ass Saachen. Dann hei an der rietser Kolonn, do gesitt Der, do ass keen O, do ass keen A, do ass keen U. Hie mécht en Usträicher, sichen, net sichen, sichen, e Gesiicht, Mëllech, Dësch. Verbessere mer nach. Tiptop. An dat war et och schonn nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet an och nach eng Kéier Merci un d'Tessy. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.